makuru Fanny biravugwa neza yuko yoba yarafashwe araburirwa irengero canke se abandi bakavuga ko yoba yarapfuye. Turifuza ko arivyo tuguma tuganire ko muri mwanya na journaliste Cody The Black agira bivuze ko kugira ngo ashobore kuba yoduha umuco. Karibu cyane dubanze turamukiza ko adukurikirana hama ushobore kuba tubwira ingingo imwe ku yindi. Karibu cyane. Urakoze cyane MC Benita, nkuko wabivuze tugiye kubana nanje mwa kino kiganiro aho tugiye kurabira hagufi ibijanye n'inkuru iri kiravugwa wavuze ni journalist ariko nuvuga ko ari umufana canke umukunzi wa M23 aturuka mu bwoko bw'abanyamurenge mugabo yarasanzwe aba mu gihugu cy'u Rwanda yamenyekanye nka Fanny ariko ntabwo yitwa Fanny, amazina we y'ukuri yitwa Munezero Françoise niyo mazina ye y'ukuri ariko amenyekana nka Fanny. Yamenyekanye cyane mu gihe M23 cy'isikare cy'u Rwanda cyari kimaze gufata igisagara ca Bukavu. Yarabonekanye abagumbira abagwa mu nda n'ibindi byinshi aho mbere yagiye rumvikana mu audio menshi agiye atandukanye. Nk'akarorero ari audio yigeze gutrendinga igihe bavuga ko president w'igihugu cy'u Rwanda yoba yapfuye. We yarasohoye audio y'ubutumwa avuga yuko ati mu gihe yoba yapfuye twoca dukora itsembatsemba riruta iryakozwe mu 1993. Uyu niwe yavuze irya audio abantu benshi bari bwamenye. Yarabonetse kenshi ariko aravuga amajambo atari meza kuri General Masunzu Pacifique avuga yuko bakwiye kumukuramwe amara bakamwica kubera ko ngo yahemukiye ubwoko bw'abanyamurenge. Ariko si ivyo tuje kuyagaka amakuru ariko ava ijya nino bariko baravuga yuko uyu Fanny yoba yaburiwe irengero ndetse yoba yatwawe abanze gukubitwa cyane amerewe nabi kugiza ni n'ubu tuvugana batarashobora kumenya bashoboye kumutwara mu Kinyarwanda avuga ko aragushimuta. Amakuru dufise nukuri kose yaravuye mu gihugu cy'u Rwanda arerekeza mu misozi miremire ya Fizi. Twagiye turabona ama video yagiye arerekana ndetse abasoda ba FARDC bagiye baba amanda ke bagiye barimba byinshi yarabitweretse kabisa. Ariko amakuru dufise nuko uyu Fanny hageze ko agaruka mu gihugu cy'u Rwanda ari karagaruka acarafatwa. Abantu benshi baracari mu rujijo y'ivyamufasha ariko benshi baza yuko ari bo bari wazarendo canke arabi wabo ariko ukuri nukuwe. Hari amajambo novuga yuko ateye isoni kwa kundi yaburira indero abarundi n'abakongomani yarongeye araburira indero aba batwigwaneho biwabo mu kugereranya igisirikare cabo n'amavyi. Sinzi yuko mu audio yagiye trendinga abantu bagiye baravyumva. Uyu Fanny yarabivuze mu gihe ariko aravuga yuko hari umusaza wiwe yagiye abarihiye amahera baramugira buri kimwe mugabo bazamubona inyuma y'iminsi mikeyi yambaye inkoho muri twigwaneho yamaze gushika mu minemo. Ababaza ati kubera iki muha abantu batarabasirikare inkoho n'umwambaro mugomba babagire nkuko bagize abandi kubera ko yananzuye cyane yuko twigwaneho yafiriye cyane muri no migwano kuko ngo benshi ngo baje kugwana atamyitozo ya gisirikare bafise. Rero n'uyu musaza we yarabivuze ubufani abenshi batamuzi numuniyese wa makanaki makanika ya General Makanika umwe yicwa yararongoye zino nyeshamba za twigwaneho. Abantu benshi ndazi yuko mutari mubize ariko nico gihe cyo kugira ngo mushobore kumenya ino nkuru y'ukuri. Rero uyu mama yaravuze amajambo menshi aho yagereranije iyi twigwaneho n'ibintu bitabaho arabatuka ababurira indero mu buryo budasanzwe. Ikindi kintu Fanny yaburiye indero abantu cyane mu kumena amabanga bari basanzwe babitse. Aho yanzuye arashira ku mugaragaro yuko iyi twigwaneho na M23 bifashwa n'urunani rw'abanyamurenge bahurikiye mu bihugu byo hanze gwitwa Amahoro Peace nyamba ntihenze. Amahoro Peace entre yaho n'ibindi sindavyibuka neza. Ibi byose amabanga uyu Fanny yamaze kuba ayashira habona ndetse yanagiranije abanyamurenge n'ibintu bitabaho kubera ko yaravuze ibintu byinshi ayivuga ku bwoko bw'abanyamurenge na cyane abatuka. Aha mfise ubutumwa Fanny bwa nyuma yagiye atanze inyuma yo kuburirwa irengero giwe. Aya niyo makuru ndazi yuko atarashobora gushika hose ariko ino audio nayibarondereye reka cenda yibashirira mu kugira ngo abantu mudukurikirana mwumve bimwe mu byo Fanny yazize kugeza yamango ntibazi yuko abantu bamufashe ariko ibice byinshi kwijana biraboneka neza yuko yoba yafashwe nande yoba yafashwe na twigwaneho yiwabo ndetse bakavuga ko yoba afungiwe hariya mu Minembwe
iwabo. Yego. Aya n'amakuru y'ukuri, ndetse twagerageje guhiga amakuru ku bagenzi biwe ba hafi bavuze ko kugiza ubu tuvugana badashobora kumutora ku murongo wa telefone, bisigura yuko n'ubu ivyiwe bikirimo igifungu cishi cyane. Rero uyu Fani ntitwobitebako, ariko nuko ashobora kuba yafashwe n'abatwigwa no kugira ngo bashobore kumubaza vyinshi mu vyo yagiye aravuga. Rero kandi abahe akanya ndabacishize ngo buno butumwa kugira ngo mukurikirane amajambo uno Fani yashoboye kugenda aravuga na cyane mu gusevya twigwaneho ndetse n'abanyamurenge bo mu bwoko asanzwe aturukamo. Aramutse ute? Sinumva sumuzi ni Fred. Numvishe ngo yinjiriye igisoda aho ngaho iwanyu. Agenda agikora, ariko agikora ziko yishe se. Abimubwire ko se yahwereye. Ntereza hano kugura. Se yahwereye icyo gisoda cy'umuvumo, igisoda cy'umuvumo. Umwana muzehe yagurishije utuntu twe twose akatwimaraho ngo ari kweskoroka muzehe ngo ari kumwishurira ishuri. Muzehe yagurishije iyo bwabaga inzira zari zirimo intambara imeze kuri yagenda agura inzira paka agezimo ngo aje kwiga. Ageza dutesheje umutwe araducanganyikishije umuryango muzima. Yatangiye kwambikira ku byangombwa by'abandi dukoze iyo bwabaga, tumwishuriye bamwirukanye mu Rwanda. Nduzi ko bari bamwirukanye kubera kwambukira ku byangombwa by'abandi n'urumogi rwinshi amaze kuruhaga ntagire discipline mu mupaka. Icyo gisirikare cyanyu kitagira training sinzi ko ari cyo azashobora. Ngira ngo umunsi umwe azatumura urumogi yamaye pupera amasasu yo mu mutwe. Ageze muri Kongo mwishurinze amezi ane, ncishije amamatera mu mazi, ncishije ibiki kugira muzehe atazikubita hasi ngo tuzi ko turi kugirira neza muzehe. Ko ngiye sinari gukora ibyo bintu mbikorera uwo mwana, kuko uwo mwana ni umuindiscipline n'intera hamwe ihagarariye izindi. Hari igihe njya mbona babeshyira muzehe atashobora kuba yarabyaye iyo ntera hano, kuko twese muzehe aravuga tugatuza. Ariko uwo mwana niwe nabonye umwana uteye ubwoba. Yatangiye kumbwira iby'igisirikare ngiye kera. Yakusaba amafaranga ukamubwira ngo ejo ngo nutayohereza none ndajya mu gisirikare. Cyo gisirikare cyanyu kigende kiyamuye cyangwa jarara yiba. Ariko umuntu wantunguye mu bantu bose nanatinye kurenza abandi bantu mugani wa Muramira ni Nyamujareti. Nyamujareti neretse Shizirungu akaza kwinjira igisoda aho ngaho. Nyamujareti areba akemerera uwo mwana. Nyamujareti ntanabanze ngo nampamagare, akakijugunyamo umwana wari uri mu ishuri ari kwiga baramwishyuriye. Espe no guhahira abana bikamunanira akishyurira uwo mwana ishuri. Uwo mwana yarangiza agatamo Minerval agata ibintu byose akirukanka akinjira igisoda. Igisoda ziko mugani muzehe ari waduhaye voice ngo bamaze rwose ngo abaze hamwe n'abashiki be n'ibiki byose ngo bamaze gufisha abantu 11 muri iyi ntambara. Azagenda arwana ubwo Muyomba atarwanye, urwo makanika yasize Shizirungu agenda rurwane, kandi azafata igihugu. Ngewe ku bwanjye bitewe n'urupfu uwo mwana yishe muzehe, bitewe n'umubabaro uwo mwana yahaye muzehe, yabaga nk'akazarendo kakitombokeje kagahita kamusaturira umutwe. Ngewe TikTok hapana kwirwa kamucisha hirya no hino. Kandi ayo manyanga mwirirwa mukorera aho ngaho mufata abana batakoze training bakabahereza teni. Umunsi uzaba umwe ntuzaba ibiri. Umunsi uzaba umwe ntuzaba ibiri. Ufite ubwenga mufata mujyana aje kuri training cyanzu. Twebwe niyo mwana yakora iki ntawe uri buve kwizima. Niyo banavuga ngo bamugarure nta n'urugo rw'umuntu yaninjiramo iyo ntera hamwe yarangije kwica muzeru mu rupfu. Agenda bamujyana icyanzu, agenda akora training. Naho kujyanyuza umuntu ukamukubitamo teni, deja atangiye kohereza abantu amafoto ahetse imbunda ahetse teni. Yakoreye training kwandi icyo ni igisirikare cyitwa ngo iki cy'amabyi cy'umwanda. Bagiye bavuga Kagara, ngewe ndakagara official. Wa muhungu wo muri Kenya yaravuze ngo nakagara official. Ngewe ngira ngo mpagarariye utugara mu gihugu. Mana ira bintu byambabaje. Nyamujareti yambabaje kurenza abandi bantu bose. Amagambo aje yansubije uwo mwana yaramubonye naranamumweretse nataye umutwe ndi kumushakira ibyangombwa. Abana banyu baryamye mu ngo zanyu bari kwiga,
aba bandi nibo bari bwinjiza igisirikare. Sheri impereza zana ijipo yawe, bajya babasheta imbere yabo, bari bambabaresha izirungu bakamuntegera imbere bakamumenya. Hari nubwo akanyana ari gusara ngo araza gusaba aho ngaho bamujyane icyanzu. Ngewe yaba bamujyanaga bagahita mukubita urw'umutwe imbere, noneho kugira ngo yemere umuvumo muzehe yapfuye amuvumye, akazabura n'uzamushyingura. Uwapfuye wambabaje wari imfura utaragira gukwasa n'iyampoze. Naho iyo mbwa umunywara umogi utazi no kwimenaho n'amazi, utazi no gukaraba ngo yapfa ngo abantu bahungabane. Imbwa y'imbwa mana, nangaga Abanyamurenge ariko noneho nabikubye. Uwiteka Nyiringabo azambabare, sinzagira naho nongera guhura n'Umunyamurenge mu buzima bwanjye. Urupfu bishe muzehe Imana izarubakubira inshuro 800. Urupfu muzehe hapfuye, umubabaro muzehe hapfanye, agahinda muzehe hapfanye. Muzehe hapfishije abantu 8 muri iyi ntambara. Muri iyi ntambara muzehe hapfishije abantu 8 dabani. Uwo yarasiganye yagurishije udupfura gurisha duhenagurisha udukoko ngo yige. Muramuro Christian ngo nawe najye mu gisoda. Aho makanika yasize arugejeje agenda arurangiza. Uwo yo imivumo mama yamuvumye, uwo ntazarenga ngomo. Umunsi batangiye kumanuka uwo ntahazarenga. Uwo amasengesho ya muzehe saa 9 z'ijoro za muzehe warazizi. Saa 9 z'ijoro muzehe harira. Nta soni abagabo b'Abanyamurenge batagira umutima, bahaza amagara yabo, bari gufata igifu kitazi naho bakandira imbunda bakagiha imbunda bakagihatema, bakijugunya mu bwato kikajya icyanzu kikajya gukora training. Ariya ntago wisize mu maso sheri cyaba bagiha imbunda kikajya gukora training, kikagenda kikajya muri nora bakagihereza training, bakamukubita urwo rumogi bakamumukuramo, bakamukoresha umwitozo akajya gukora igisirikarazi. Arabesha araba muri Bukavu, aratwarira iyo mbunda muri Bukavu ariko nashizemo umwuka. No kwa bya Mungu ningere bikanga nakanyaramanuka kajya kwa Makenga. Kanya nawe yarwane M23, ibyo abantu babeshya ngo bakunda icyama iwe yarwane M23 mbere ko nta nundi muntu urayitekerezaho mu bwoko bw'Abanyamurenge. Yafunzwe imyaka 2 Kinshasa aryama kuri sima kubera M23. Aramanuka no kwa Makenga we ntabwo akomanga. Bamanukana izo ngegera bazijyane zijye kuri training, bareke kwambika umuntu imbunda utarakora training utazi naho bakanda, ngo bagiye kumutega Barundi ngo azamanuka ajya mu Minembwe, azajya mu Minembwe ariko twese twa. Aya niyo majambo twovuga yuko Munezero Fanny cyangwa Munezero Françoise yoba yarazize, kuko birabonekana cyane yaraburindero bikomeye, yaraburindero bimwe bitagira agaciro bano batwigwana, ndetse anaburira indero Abanyamurenge mu buryo budasanzwe. Rero mwe mudukurikirana ntimutanga kugenda mudakoze commentaire, kuko murumva yuko ibintu bidasanzwe. Urumva yuko ababazarendo bariko barabeshegwa, ntabwo Fanny yafashwe n'abazarendo. Amakuru dufise mwayumvise nuko amakuru avuga yuko yoba yafatiwe hariya agarutse mu Rwanda maze agacanwa gufungirwa hariya mu Minembwe mu misozi miremire ya Fizi.